تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. بسم الله الرحمن الرحيم. Хастам АллахӀан бу, салават-салам хуьлда элчанна, цуьнан асхьабашна, цуьнан тӀаьхьа мел ваьзначунна цул тӀаьхьа. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Шу Ӏийд беркате хуьлда, тӀе мел догӀучу шарахь шу а, мел болу бусулба нах а диканехь хуьлийла. АллахӀа тхоьгара а, шуьгара а вай йина йолу дика Ӏамалш къобалйойла. Ӏийд де ирсе а, хазахетаран де ду массо а бусулбачу нахана. Дуьнен тӀехь мел волу бусулба стеган Ӏийд ду хӀара. Цуьнан хазахетар ду хӀара. Вайна хазахета деза, хӀунда аьлча АллахӀа вай аьтто бина хиларна берриге мархин бутт кхаба. Рамадан баттахь марханаш кхебира вай, терхь ламазаш дира вай, АллахӀан муьтӀахь хилира вай, цундела хьакъ ду вайна самукъадала. АллахӀа аьлла: قل بفضل الله، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Цхьана стагана кара миллион деача я аьттонна цуьнан цхьа гӀуллакх чекхдаьлча, хазахетар дацара цуьнан. Оцул а гӀолехь ду хьуна, хӀай бусулба стаг, хьан самукъадалар, АллахӀа хьан аьтто бар мархин бутт кхаба, Ӏибадаташ дан, сагӀанаш дала, нахаца дика хила. ولتكملوا العدة، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Дуьнен тӀехь мел вехаш волчу бусулба стеган хьакъ ду АллахӀ вазван, АллахӀу акбар бахарца. Хьакъ ду-кх вайна и хаза дешнаш хазар хӀокху беркате хенашкахь. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. Шена чохь хазахетар а, самукъадалар а долуш де ду-кх хӀара. Диканца дехийла зуламах маьршадаьлла долу бусулба къаьмнаш. АллахӀан пурбанца зуламаш а, халонаш а ловш долу кхидолу бусулба къаьмнаш а девр ду маьрша. Цхьана ден чохь ши Ӏийд хир ду царна тӀаккха АллахӀан пурбанца. Уггар хьалха ахь декъала дан дезаш долу адам хӀокху ден чохь мила ду те? Хьан нана ю хьуна. Цул тӀаьхьа хьан нана ю хьуна. Цул тӀаьхьа хьан нана ю хьуна. Цхьаъ, шозза, кхузза декъала ян езаш ю ахь иза. Цул тӀаьхьа хьан да ву хьуна ахь декъала ван везаш верг. Цул тӀаьхьа хьайн уллера гергарчарна тӀера дӀаволавелла, гергара нах декъала бан беза ахь. Хьуна уллера болу гергара нах хьан хӀусамнана, хьан бераш, хьан вежарий, хьан йижарий, хьан лулахой, хьан хьоменаш, хьан хьехархой, хьан шайхаш, хьуна дика мел динарг, хьуна гергара нах бу хьуна уьш, декъала бе уьш. ЗӀене вала цаьрца, хьошалгӀа гӀо цаьрга, вистхуьлуш Ӏе цаьрца. Декъала беш ахь ала цаьрга: шу Ӏийд беркате хуьлда, тӀе мел догӀучу шарахь шу диканехь хуьлда. Мел хаза денош ду-кх Ӏийд денош. Мел дика беркате хенаш ю-кх уьш. ХӀай сан хьоме бусулба ваша, хьайн хӀусамнанна, хьайн берашна уллехь хилалахь хӀокху хаза хенашкахь, хӀокху деношкахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хуьлура-кх Ӏийд деношкахь Ӏайшата шен белш тӀе а хаайой, Эфиопера бераш ловш Ӏайшатан гойтуш. Цаьрга хьоьжуш самукъадалара цуьнан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: жуьгташна хуийла вай динехь шорто юйла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, алара Ӏайшате: кхачам буй хьуна, хьаьжна елина хьо? Ӏайшат, Абу-Бакр Сиддикъ йоӀ ю иза, АллахӀ реза хила цаьршинна, алара-кх: хӀан-хӀа, ца яьлла. Элчан хьомениг ю иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йитара иза шен белш тӀехь, хьаьжна яллалц, оцу ден чохь цуьнан хазахетийтарна дуьхьа. Хьайн доьзал а эций, цаьрца гергара нахе хьошалгӀа гӀо. Хьайн Ӏийд де ма хилийталахь нахах дӀахаьдда чохь Ӏаш де. Вай Ӏийд Ӏийд ламаз дарца дӀадолалуш ду. Вай Ӏийд ламаз далле хьалха мархин сахьнаш ло, мискачу нехан хьашташ хьулдарна дуьхьа. Ӏийд ден чохь вовше деладелла хила деза вай, вовше вайна бевзачаьрга а, ца бевзачаьрга а салам луш хила деза вай. Вайн юккъахь цомгуш цхьаъ хаавелча, и волччий хьажа хӀоттадаха деза вай, вайн цунах шортта а мела хилийтарна дуьхьа. Хьайн бусулба вежаршна хазахоьтуьйтуш хилалахь. Ӏийд де хазахетийтарна де ду иза, делахь шен дозанашкахь хилийта деза вай иза. Къинош лето мегар дац вай. ХӀора бусулба йоӀана дагада деза ша мархий баттахь дӀакъовлаелла арайолуш хилар. Мархий бутт чекхбаьлча а ма йолийла иза ара, шена тӀехь хьиджаб йолуш бен. Жима къонахчунна дагада деза ша мархий бутт муха кхаьбнера, терхьаш деш, маьждиг чу оьхуш. Мархий бутт чекхбаьллачул тӀаьхьа цхьанна а денна мегаш дац ламаз Ӏаддита, я Къуръан дешар Ӏаддита, я АллахӀан Ӏибадат дар Ӏаддита. Вешан самукъадаккха деза вай хӀокху деношкахь, делахь дозанашал тӀех ца довлуш. Ӏийд денош беркате денош ду шуна, шу Ӏийд беркате хуьлда, тӀе мел догӀу шарахь шу а, мел болу бусулба нах а диканехь хуьлда. АллахӀа тхоьгара а, шуьгара а дика Ӏамалш къобал йойла. عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.